Semsing Ingti aphan Karbi Anglong asor un-an un-an ningkan akangthim, jo padap jo parni sorsapo, Mekjangchor MP, Mekjangchor MP thanglam ningjedunde pupo mo election nangle thuripo ke haithui ke hoi Biren Sing Ingti. Lasi lahap ahok pen abangke ning dokde sita hala ke kangsai thekthe apotlo. Lasi non abangke elam pen chot kali, elun pen chot kali, jasemet akenangsot abangke ilitum a-vote lo. Konatsi ilitum keber ma, hala abang helo lam kethelo. Lasi non 26 arni, 26 arni ke lake vote kejok arni lo, kedamtang MP election ason la Hemprek alam pen political party asong asong atum ilitum aphan Hemprek alam pen nangji chot abang chokchelo, non abangke pining a-election abangke ilitum jasemet kamatha nangji abangke asap ke paprek chet nangkokpo. Kamatha kachelang nangji abang lahelo. Non amphong MP election abangke ilitum Karbi arat anparta inglong arat atum konatsi kachingrumdunji ma, koloso adim alongsi kachepatumdunji ma pu helo lam kethenei lo. Non langdamlo pulo tangte, non MP election ahut sitame Karbi Anglong arlo atok ano kedo phrok, jasemet Bihari, Bongali pen kechenglok, keche kebe kedo-an atum ke dak BJP lapen Congress along atum ke dak chepatum hukpo, daksi do hukpo lake. APHLC asong along ke inutnat akeche ta dak ke vangvelo. Lasi Karbi Anglong arlo rat kedo-an, Karbi pen kechenglok inglong arat atum kamatha nangji abangke hala. Konatsi Bihari pen Bongali atum kachepatum ma, hala daksi chepatumdunji ma, matangte dak ilitum APHLC asong atum pini Karbi pen inglong arat aphan ansi toton phrong ining chethe kachikiding ladaksi chepatumpo ma. Labangso asong along ke Karbi arat lapen inglong arat aphansi chonghong dinglo. Anu kaprek aphan ke dak kachonghong helo. Lasi hala Bihari Bongali atum koson ma eklai vet, aning isi, ingthin isi eklai vet koson atum kachepangrum hup ma, lasonthot ilitum a-Karbi pen inglong arat atum elong vet adim chepatum thekji ma thekthe ma, lahelo non itum kacharju nangji. Lasi neli kachiningri kangtung abangke, bang konat mana atum elong vet adim eklai vet kachepatum hup asonsi non kevangji MP kiling ahut abangke, la APHLC asong along, lapen Sar J I Kathar apharman, dak APHLC along Karbi arong ko-an kedo-an ke arong tin ta ilitum adon tin, abangphu tin, abangpi tin dak daksi eklai vet chepatum hup nangji. La-an un nangji ilitum ta. Jongsi bang chepatum hup un pulo tangte ilitum un-edetji ma? Kacharju nangji ke lahelo. Bang jongsi eklai vet, BJP Congress along jongsi eklai vet bang dothek pulo tangte, jasemet non MP election ahut kachedanji, kachephoji ke lake ilitum asong pen kachetoidun Sar J I Kathar lapen BJP pen Amarsing Tisso, la banghini abangsi chetongpo non aphong MP election ke. Lapen candidate le ilitum langpangbar pusita Amarsing Tisso akehai Karbi Anglong arat aphan chobaiji ma chobaibe ma puke pachuhet dak Phelangpi along ilitum Karbi Anglong arat thurpak kachesong ahut si daksi angthek keklang pamelo. Angthek klanglo daksi. Ladak pen tame penang arat ke dak chetongdunsi ke-ongji bon neli kachini ateng ke. Haladak Karbi Anglong arat amek ri buprup kachesong aning keduk ko-an lone haladak kachesong ahut. Ning kethi, ning ke-oi, ning keduk pen itum arjap sar kachesong ahut haladak Amarsing Tisso nang-arjap lun pen, rat athengno arjap lun pen nangpachobai tekang reng ak ak. Rong asar do, kethe keding atum do, saru sarhang atum do, riso nimso atum do, haladak ilitum aphan nangthan tekang abang lahelo. Phelangpi along, Sarthe Phangcho along le, chiri 21, ningkan 30 soselo Bihari atum doni don thom kacheraipi ningkan 30 soselo dak dopik thip cheraipidet. Halabangso alongle along pen Therepo achiklo, March achiklo, niphai throksi ke eviction mate katharle asai angdeng ke dengvekpo pusi ningje tekang kalima kalang. Therepo achiklo, March achiklo, throksi arni eviction klemlo ma? Anghoi longle lelang don atum. Hai ta hai helang. Election pen kachehelo chiklo jonvetlo. Laso angbong anta Karbi Anglong arat aphan chobai tekang hailang. Chongthui tekang hailang pulotangte mo anghoi longle rok ke kopilo kemanpo te lake. Lahelo. Lapuson abangphu, lapuson amonit aphan jongsi pini Karbi Anglong arat atum poho arbak lang, choro lang, archo lang pulotangte anpar ke lake kanghu aphan poho arbak atenglo anpar ke. Rat athengno jongthui tekangdet theklor ke mati di ho. Emek hini, eno hini pensi arju phrong theklorsi nangchobai tekangdet anta pini jongsi itum poho arbak lang, ro archo lang pulotangte kanghu aphan poho arbak atenglo lake anpar ke. Lapen cheprek relo lake. Lasi choningrilo, J I Kathar sar sitame alangli methang boreng anghoi dotik, sorkar along klemtik, Karbi Anglong pen angtansi alangliphan arpu tanglo tema. Sita konatma arpu ketang halabangso adim along ke alangli keklem kedam mesen pen rat aphan aning pangsam tekanglo. Lasi pini Kokrajhar along, ha Boro akhei atum ha Kokrajhar along alangli hadak klembom ahut sitame klemdam pame laso angthek kedo apotsi pini arni ta hadak Kokrajhar along labangso aman apeng ke sar tame chelonglo. Lake keklem kedam angthek mesen apotlo. Lalo lapen adunthu abangke jasemet ilitum kachiningri abang lahelo, neli kapejutpo. Karbi Anglong along ke, Karbi Anglong arat atum party do-an seta chomat thailo. Lapen election kethur pen kehaitang atum aphan chomat thailo. Congress aphan chomatlo, BJP aphan chomatlo, ASDC aphan chomatlo. Lasonsi ha kaprek kaprek a-party ta chomat thailo Karbi Anglong along ke. Chomat dak pen thordaklo, thordaksi non abangke itum ke kroikredet nangkokpo. Seta Karbi Anglong arat atum APHLC asong aphan ke batai isi ta chomat dakdelang. Lahelo kachiningriji abangke APHLC asong aphan pini Karbi Anglong arat atum thordak ta pu-un-elang, jokjok ta pu-un-elang, lamdak ta pu-un-elang, hodak ta pu-un-elang, athema chomat si chomat metetlang ke. Kali mati. Chomat mepin ke hala BJP atum ta thordak pu-un-e, pu-un-e ta nai pulo, chomat mepin nang pulo mati. Lasi labangso asong aphan batai isi pehaidetsi ha anghoi along toidunsi kachari kachalon apor pinanglang. La kachari kachalon apor pidet aphisi mema henoma la-ansi chinipo. Kali pulotangte lake chomat mepin pensi lake ahan phokthak atengpo lake. Lake chomini kechonun lake chinipinlo. Lapen non neli kapajutpo, Karbi Anglong arat atum aphan jasemet neli kethan kimun kangtung ke lahelo, ilitum along apor ke avelo, bon atum rap atum. Longri longpat kacheraikomji aphan ke apor ke avelo. Ongdung atum matha tahai. BJP asong atum meeting along damlo pulotangte tovar ave, me ave, lang ave, aphuthak si jasemet ke latum ke lam than titi. APHLC asong atum tovar, me, lang alam kaita thanthedet titi apot lapu. Kaita mane mathadet tahai. Seta hedi don atum, non Karbi Anglong akesung ke lapu-anlo. Karbi Anglong si doji ma ave ma, Karbi akhei atum si renglang ma rengrelo ma pu angdeng ansi itum ke nangleroklo. Tovar ke aphi alamlo, me lang ke aphi alamlo, hala ke ingdeng hini alamlo. Non ke akhei si doji ma ave ma pu-anlo. Lasi mo pen hadak pen ningje tekanglo. Lapu ke chipru, chipru ke dolo, ingthak ingthak solo. Lata kachipame nangpo. Seta hapu ke ekeng bang chinglok rup pulotangte. Kono abang lo chelang aphrangpo ke? Chipru si chelang aphrangpo ma, ma ke chinglok abang lo? Ke chinglok abang lo. Lasi non abang ke pini Karbi atum kevirji angdeng ansi nangleroklo. Pini Karbi Anglong along kopi apotsi itum ereng sodak titilo? Lake itum aphai kejum hekang arveng apotsi ilitum ke ereng sober titilo. Bang dak ko-an si nangkechan ma, laso alam neli dak klardak pen than tekang ingtung. BJP atum lo, amat sarpimar atum ta reset a-vote ta jok nangde, la-an aningkan BJP klemlo apot, itum ta APHLC pu chikrong amra itum hana aman nangpapimar he. APHLC pu ta tu tahu tahu ya. Laso ke, amat sarpimar atum ke komai soso ri dolo. A-vote ke jok ke tahu na. Ni, yo laso no na dak doji le election apor he. Ton prungi ke mo a-vote chobai lang tha he. Di, lasi nelitum manghudun nangne lapen la pharo pho suri isi pen non kenamji. Non leader soso atum aphan kenam loklo latum. Dei, lura thai bedelo. Oi, Kramsa sangho. Laho tiko ho. Ala nangmonit nangpajoin pon pai ho. Lakh pho pon oi. Laso nangkenamji atum dopik ino. Di, kopi apotlo, ilitum hala ningkan phok adak ke nangliphan Kramsa sangho pu ta nangkol kelo, Timung asangho pu ta nangkol kelo, Teron asangho pu ta nangkol kelo, non election apor nangkachiri pu latum. Bonta itum APHLC atum ke election le damjui ta siksi do. Di, kadokave, non het election kedam lang ta itum ke kopilo, manghumeme alam abang ke lahelo dei. MAC election a-result pini ason keklang. Itum un-e chotlo ke di, kadokave adim along ta. Amat penap ason ke BJP pen ako nangjoin un thu kamanghumeme lahelo. Itum un-e lo, kehai ke BJP atum abang kepahai bor-idetlo he. Kachonghu kachongha pen. Amat, ante kopi apotsi nangtum BJP atum si kehai nangne, ako nangkejoin un nanghelang mati kopu. Hadak ke khei longri rai thekthe. Di. Ha, jo laso laso a-result keklang arni pen puthot ke nelitum Diphu along mass joining dophitlo di. Joining a-program dophitlo. Lasi non atok ano kedo a-Karbi atum an, inglong aso atum an, vang-et nangpo non Adivasi atum ta. Penap heta president neliphan nangkol-lo, sar along chetong namlo. Nelitum Adivasi atum an ta, non atiba abang ke JI Kathar aphansi vote pipo pu. Parnisi Adivasi arong BJP atum meeting do komat, keparjudamlo gari toile he. Bang sarpimar atum chelang, ekdom sabura atum chelang, bang ekdom phlung dun ara kena a-video dole ho. Di, ala, itna din kya kar le? La ana ni na pilo keklem ya le. Adivasi alam le. Itna din kya kar le? Sala ja BJP puti. Bang a-video ta dole na ho YouTube along he. Long di. Dolo, dolo, dolo. Palut longle na ko bang Adivasi atum ni palut longle. Non itum Bihari atum bang nangtheng-etlo palut bom lang ma. Komatne atum ke hala Chauhan aphan Chakraborty aphan monit ipu pu hang longledet nang pu atum tu tahai mene. Di, hala, di, halahai atum ke lake kilu thektik akam lo. Lasi non kevangji itum MP election abang ke ongdung a-vote pen ilitum asar JI Kathar aphan pehai nang. Pehai nang ma? APHLC pehai nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Hemprek longletik. Hemprek longletik. Choro lo, la lam than lam than. Longletik, kamatha dam. Jangthu namji pulo. Amat apiso aphan chenam pon-i pu. Amat neli pulo nam pon-i pu. Lasi laso jangthu jongsi apiso aphan bit ponlo pulo tangte, chibitlo pulo tangte, achu mane kosonlo, signing oi. Lapen ke hala amonit si pulo, hala so sarbura si pulo, achu ta ding-o pu, achu ta ingduk roi pu pu. Amatsi neli nam pon-i sar pulo, nam pon-i ko pu. Amat asarbura aphan nanglepin hala abang ke kinampo. Amat neli asarbura aphan cholang rai. Asarbura abang ke achu pading jangthu si kejor, achu kepame jangthu si kejor. Asarbura abang ke toklun ta achu ave. Achu ke avre abang pusi, achu kepading jangthu kejor. Achu chepame jangthu kejor. Lasi ne pulo hala Kramsa Sangho aphan. Hala amonit aphan lang rai tha ko jangthu namne aphrang. Achu do ma ave ma hala lang tha. Amat te langlo oi te sar pu, achu ta ave pu. Nang achu chinti ma pu kali ne ha bihek mana ne chu ave pu. Ba. Lasi non ilitum BJP aphan vote kejok ason thanglo. Dei. BJP aphan jongsi ilitum vote kejok pulo tangte chinine pin. abangphu aphan hemprek nangvanpipo pu chinine pin thekthe pin abangphu aphan vote kipi ateng. Halaso sarbura le achu kiding yang thusi kejorlo seta amethang ya achu ave. Dei, lapu jo. Lasi non abangke ilitum kamatha dam nangji abang lalo. Je bang keklem kangtung abangphu dolo inut. Kachepaduk bang kangtung abangphu dolo. Lapen ke ilitum apharman hadak lam kaningje abangphu dolo, aning hang abang dolo. O lapuson abangphu aphansi ilitum archak pidun nangpo. Non ason athak thang chinine pin, rat aphan hem ta ingpupe, dei. Chingki na chingki ke arje ta thai longle pu abangphu aphan ilitum kapahaidun ke mo non pian le itum arang chininelo don atum. Lahelo. Lasi neli kachini kaningje nangji alam dolang, laso angbong pen isi pen isi chethan damlo pulotangte do. Setame neli thanthelo, non kaningje itum dolang, kangting nangkangtinglo. Apotsi Central Committee lo, Laila Sarpo, alangli Angtong Ingti aphanta rat athengno chepakleng si apor ponlo. Lapen hala nimarli atum ta. Lapen dothulang, itum angjirlo, itum anilo, alangli ke Central Women Wing lo, Secretary lo, Rita Kramsapi, alangliphan ta rat athengno chepakleng si apor pilo. Arpu ke pilo. Lapen Central along pen angke machidon dolang, Prisla. Apor thek pen lam ni bhasi neli pen. Aphrangsi kardom nangpajirlo. Kardom. Kachesong kardom lo dei. Neli kachinghon dak President alangli neliphan apor nangkipi apot ning chingduk parpiklo. Lasi ilitum kachinghon ai akehai sir, J I Kathar sir, alangli ikejapon pen pini ladak kethe keding songjapo songjapi do-an aphan akehai sir, Sir Kiri Rongphar sir, GS sir, lapen VP Rajesh Tisso ik chinghon Rajen Timung sir, lapen chinghon Kursing Timung sir, chinghon Punu Suren Kramsa sir, chinghon ik Bikram Hanse, ladak Vothatlangso LAC President akehai, chinghon ik Khorsing Teron sir, lapen chinghon mu Longki Kramsa, pen chinghon alanglitum kadokave, lapen neli kachinghon Bharati Tissopi, Women Wing a President LA, pen chinglok CC kedo-an ik tahai lo, nelitum methang sitame langlok si nangchepangkrang. Nelitum sitame haladak nelitum kachinghon ai, man pen kethenei akehai Sir J I Kathar sir, alangli nelitum pen pen langpher damlo. Langpher along sitame lapuson athaksi BJP, Congress, ASDC pen pini nangkejoin dun adon dopik. Lapen haladak nelitum akehai J I Kathar sir, haladak chetongdun pen nelitum aphan nanglitum langhan an pele dun thunon pusi ako puthot nelitum ladak akehai Angtong Ingti Kathar sir pen nelitum vanglo. Lasi nelitum kadokave sitame nanglitum pen ilitum kachesong abangke lak un-edet nangji. Ilitum asar ta ilitum aphan kethan than, sir nangli lak le ma pu nelitum karjuju. Amatsi alangli nangkethan, lak ke lak-olo ni atum. Sitame khei longri longpat apharman lak un-edetlo pusi alangli kipu. Lahenlo ahok kachesong. Pini nelitum Langpher pen kevang, Langpher Khatipura arong lapen ke arlo helopik lang kedam thangnat kachingthur ave. Kolo kachingthur? CM akehai Tuliram Ronghang, nangliphansi neli non question nangarjuji. Nangli peace and development kachingthur pu nangli Karbi Anglong East West Dima Hasao along kachingthur angthek lapen ning kangsam dolo pu angthek lapen atok anota development, development kachingthur pu nangli PhD a-degree, doctorate a-certificate kelong ke thangnat ta ale avelo. Neli ning oipik, lapen neli ning dungpik, neli ning pungpik, pini arni. Nangli methang ta Vothatlangso a-LAC along kedo abang lo. Nangli ke Bithung lo, Bithung a-constituency lo, neli ke Rongkhang constituency lo. Tangte nangli kachingthur avarsai, PhD a-doctorate degree nangli ke-endun, manpeng ke-endun, lake kopusosi nangli kedengdun hailo. Neli le nanglidim dote, neli le nanglidim CM dote, neli lahai doctorate a-degree neli dengdun akam ave. Pi apot pulo tangte ahokpet asai si klem nangji. Pini arni nanglitum BJP amei lo pulo tangte stage alon kipiji, stage decoration kipiji. Ladaksi alakh akror nangli padam-et titi. La klemkle ra nang Bidya Sing Rongpi, Bidya Sing Rongpi lake arong asar pen masi nangthurdun thurlo. Arong asar pen masi vang ham lo yo. Konatsi APHLC ke hai hede lang. Dei. Lapen Bithung Rengthama pen Mukhim Arong, ba lata BJP pen lilo yo. Rahul Kramsa, Mohen Timung, Sika Rongpipi, Doki Beypi, Wilson Timung, Rakesh Enghi, Holiram Teron, Sarsing Rongpi, lake Mukhim Arong pen lo Bithung Rengthama, Tuliram ahemso pen si vang ale dei ha. Lapen dolang, Moina Teronpi, Rohila Timungpi, Arun Kathar, Mira Teronpi, Pladar Phangcho, la-an lo labang ke Mukhim Arong pen lo, lapen Hamthor PS pen, Bithung Rengthama lo ba, Tuliram aphan ning dokde atum dopiklo yo, Bithung masi vang thumpak lo. Hamthor PS pen lo dei ha, Im Timung, BJP pen lilo yo. Habe Timung, Babu Kro, Rahul Sena, Rinu, sorry, Rahul ari, Rinu Senarpi. Aro Chengbiri pen dolilo yo. Chengbiri pen lake Samson Ronghang, Janta Bey, BJP Youth Wing, ba Youth Wing pen vangthu ha lilo yo. Vanglaplo, vanglaplo. Janta Bey, Botholso. Oh, kali, sorry, sorry. Tom Bey, Botholso, BJP pen lo. Lapen Angtong Kiri Teron. Oi, dokrai lang. CM hem athengno pen masi vangthu ham yo. Angtong Kiri Teron, Bithung Timung arong pen lo. CM hem athengno lo lake. Lapen Hadley Timung, alangli tame CM hem athengno pensi vang ham lo yo. Kopusi BJP lagi hai lang. Lapen dothulang. A-list puta dopik lang ho. Lapen labang arong tok, Rongkhang Langhan pen dak amat lo lake ho. Dak amat lo lake. Non la mei bipon adim amat lo lake. Bina Teronpi. Robina Teronpi. Mass joining ke join atum lo. Rojili Teronpi. BJP pen. Rosmili Timungpi. BJP pen. Romna Killingpi. APHLC nangkedun atum lo de. Rita Beypi. Purnima Timungpi. Sob BJP pen lilo ke ya. Kehai lo ya. Align, align, align lo. BJP pen sob APHLC si vang lo de lake. Lapen. Nangjoin laplo, nangjoin laplo. Right wing, APHLC pen. Jangphong Kramsa, ni phuang kan jo. Thank you, thank you. Jangphong Kramsa. Sarkiri Kramsa. Ros. Lake ahok lo. BJP pen APHLC kevang side lo. Mass joining. Rojoni Tissopi. Mass joining side lo. Klengdun Pator. Lake Sangong Nongtu pen lo. Mohon lambu ta bai un-e bon. Lahai atum aphan ke. Amat APHLC along vang jam lo ke. Klanglo thangte APHLC ansosi chesong ma mekanang pade ha. BJP ke atum side lo de, APHLC nangkedun side lo, non akimi. Homosti pen mami lo. Bithung Rengthama pen lo, Kolonga. Biren Teron, BJP pen lo, Rostom Ronghang, BJP pen lo, Ronjit Bey, BJP pen lo, Malati Senarpi, BJP pen lo. Hombari Teronpi, BJP pen lo, Omthu Hansepi, BJP pen lo, Tungri Teronpi, BJP pen lo, John Ronghang, BJP pen lo. So lagi, kevang lok lo non. Mass joining atum side lo lake. BJP pen lo, Longsing Bey, BJP pen lo. Dopik lang, dopik lang. Ongphu Beypi, BJP pen lo, Kiri Terang, BJP pen lo, Longki Senar, BJP pen lo, Long Ingti, BJP pen lo. Lale, lale alan kaprek. Dewan Phangcho, BJP pen lo. Kopulo ho Bithung pen ong na ke ho. Camera mana ning dok de tum dopik lo yo. Alan kaprek lo de lale. Awo do thulang. Number 1, number 2 dokok lo yo, alan. List ong, ong ako lo lo de ho. Lake sob BJP pen, APHLC nangkedun side lo de ho. Rong koro pen ai pi pore chepang pon de lo ne pine yo. Rongkhang constituency pen ada kene pine. Bangthek, bangthek pa meaning yo.